Okay, hello everyone. Mr. Bird here. Just wanted to introduce you to Maurice and his wife Elizabeth. I'm going to translate into English. They're going to speak a little in French. They're from the school in Burkina Faso where we're sponsoring the 3rd class, and they just wanted to say hello to you all as they visit the UK this October 2017. Bonjour à tous. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Moïse. My name is Maurice. Je m'appelle Elisabeth. I am called Elizabeth. Et qui vous êtes? Nous sommes du Burkina Faso We are from Burkina Faso. et nous sommes là dans le cadre du projet Codeni School. We're here and we're helping with the Academic School project, leading it. Et c'est une grâce pour nous d'être là et de voir ceux qui nous soutiennent dans ce ministère. We're absolutely delighted with the support that's being offered from our schools that are sponsoring classes, in particular at Harvard School. We'd like to say a big thank you. Est-ce que vous pouvez expliquer l'argent que vous allez recevoir, comment vous allez utiliser cet argent dans le collège? How are they going to use the resources that we're fundraising each March to sponsor the class? Une chose, c'est d'avoir une vision. One thing is having a vision. Et une autre chose, c'est d'avoir des gens qui peuvent nous aider à construire les bâtiments. Another thing is having people to help us to construct the building. Maintenant, pour continuer à soutenir, pour que l'œuvre puisse se faire, ça c'est une autre chose. And the big thing is obviously sustaining this. It's one thing to do it once, but we obviously need to ensure this is sustained over a longer period of time. C'est pourquoi quand nous voyons l'établissement comme Cardinal Wiseman Catholic Church nous aider financièrement pour supporter les classes. We would like to say a big thank you to Cardinal Wiseman for sponsoring the class. Cela nous permet de payer les éducateurs, de nous occuper des enfants et d'assurer le fonctionnement de l'école. It enables them to pay the teachers, to support the children, and to fundamentally give them the right to an education. Donc ça veut dire qu'ensemble nous sommes en train de faire une œuvre excellente pour un avenir meilleur pour le Burkina Faso. So all together we are really helping the students and ensuring that they have a vision to make sure that they have an education and a better life through this incredible project. Voilà. Donc c'est pour nous une occasion de dire officiellement merci, nous sommes touchés et nous sommes ravis. He wants to take this opportunity to officially say a big thank you. He's thrilled and delighted by our support. Merci. Merci beaucoup et au revoir. Au revoir. Yeah.